Naimbag nga rabi tayo amin, anya naragsak, iti panagmaymaysa, dagiti anak ti Apo Dios nga may padayaw, iti napadag nga nagan na. So nga tatang rabi agmaymaysa tayo kakabsat, kas padayawan tayo ti Dios nga nang paraswa, iti tumunggal maysa kada tayo. Idaydayaw tayo, Apo ken manupot, idaydayaw tayo, agraragsak tayo, mapantay ken magapu ken Jesus, iten panagyaman gaput ayat na. Iti Dios inted na'y panagdaydayaw, bugbugtong anak na inaimpaay, gapur kadatay jay kalbaryo natay, tapno manipud bason maispaltay. Idaydayaw tayo, Apo ken manubot, idaydayaw tayo, agraragsak tayo, mapantay ken magapu ken Jesus, iten panagyaman gaput ayat na. Gaput idarana hintay na suput, nuwag talag tayo karkari ti Dios, uray no kadaksan no agbabawi, ken no mamati isu mapakawan. Idaydayaw tayo, Apo ken manupot, idaydayaw tayo, agraragsak tayo, mapantay ken magapu ken Jesus, iten panagyaman gaput ayat na. Idaydayaw tayo, Apo ken manupot, idaydayaw tayo, agraragsak tayo, mapantay ken magapu ken Jesus, iten panagyaman gaput ayat na. Lord, we worship you for who you are in our lives. Because of who you are, I give you glory. Because of who you are, I give you praise. Because of who you are, I will lift my voice and sing, Lord, I worship you because of who you are. Jehovah Jireh, my provider, Jehovah Nissi, Lord, you reign in victory, Jehovah Shalom, you're my Prince of Peace, and I worship you because of who you are. Because of who you are, I give you glory. Because of who you are, I give you praise. And because of who you are, I will lift my voice and sing, Lord, I worship you because of who you are. Jehovah Jireh,
because of who you are. Jehovah Jireh, my provider. Jehovah Nissi, Lord, you reign in victory. Jehovah Shalom, you're my Prince of Peace, and I worship you because of who you are, and I worship you because of who you are. Lord, I worship you because of who you are. For who you are, O Lord, we worship you, we exalt you. Kararag tayo, o ama nga nasantuan, iti daytoy apo nga rabii, at to'y o Dios nga itag-ay da ka, gapu ta sika iti Dios nga kang runaan, nga raamen mi, kan kastamat apo Dios nga iti daytoy nga gundaway kat agyaman kami, iti ayat mo iti tunggal maysa kada kami. Kat iti daytoy nga panagkamang miken ka, panagkararag mi apo Dios, dawaten mi iti naisingsingayan nga panagtignay iti Espiritu Santom kada kami. Kan uray pay apo kadagiti amin nga aramiden mi, ket sika apo Dios ti mapadayawan. Isu nga italek mi amin ken ka, gapu ta sika iti mabalin nga makaipaay apo Dios. Iti nananay nga panakaawat kada kami. Bendisyon na apo Dios dagiti manggaganmi nga saom, kastamat apo iti tunggal may sa kada kami, tapno silulukat nga awaten mi dagiti panangisurom kada kami, babaan iti panagdengeg mi kadagiti sasaom. Ket maraydayaw ka gaputa amin dagitoy, ket isu iti dinawat mi gapukan babaan iti nagan ni Jesus. Amen. Ngayon ba nga rabi manen ti tunggal may saka na tayo? Gundaway tayo manen nga mga mingming itinaybaga ni Apo Jesu Kristo kada tayo, may papantinay karina nga panang paimbag ka iti aming nga nanayon sa sakitan iti ananak na no ket dumawad da. Numan pay da tayo kakabsat ket kasamo tayo, pinaraswan na tayo nga nananay, na design tayo iti langana nga mangituray iti aming nga muna nga pinaraswana nga mga po iti basol. Dahito nga napintas nga original nga langa tayo na arami ti mata ni Apo Diyos kaya amo tayo nga nadadaal. Gapuna kasumay dagiti parparikot masapol tayo ti kumamang mangikamang kinkwana kada ito nga ananayan uno saksakitan uno problemaan. Ket kagpayso na ti bunga na daytoy nagbasulan ken nakadadaulan ti image ni Apo Dios kada tayo nga tattao ket adda dagiti saksakit an-anayen problema iti biag nga iti na espirituan ken na pisikalan ket maapektaran da. Ngem kasi iti napalabas nga iti panang susukimat iti waragawag ni Apo Dios, His pronouncement in provision, mabalin nga datayo nga tattao iti basol nga ipikto na ti basol, ay rather ti patay nga ipikto na ti basol, ken uray ni Satanas nga mangungunaway kadagitoy ket naabakdan so nga mabalin ti tao nga may salakan, mabalin nga mangabak kadagitoy da nga naibunga iti saksakit, naibunga iti basol, gaputa adda ni Apo Dios nga nangi-provide ti pamuspusan kadagitoy. Numan pay kasta, kat kada tayo nga tattao, lalo kada tayo anak na, agkarakararag tayo. Nga madadagiti banbanag na maminsan nga umayan ti salsaludsod. Nga apay nga ta dagiti dadu mga kararag kathan nga masumbatan. Adda dagiti i-note ko, I will note some 9 things here that's very familiar perhaps to most of us kada tayo anak ni Apo Dios nga mayt nga palihip kitaan tayo no daytoy dati kapkapunang dagiti dawdawaten tayo kat handa pa masumbatan ket adda dagiti remedyo na nga in lanad ni Apo Jesus nga isu ti entay pagresultan. Number 1 nga may note ko,
unconfessed sin. May sakaliti rason nga apay nga hanga masungsongbatan iti kararag uno dawat dagiti anak na nga kumamkamang kinkwana dayay basol no nagbasulan iti pada na nga anak ni Apo Dios nga saan pay nga naipaduyakyak ken saan nga na settle. So nga salitaan na iti James chapter 5 iti verse 16. Confess your sins to one another and pray for one another so that you will be healed. Apay gamin nga masapol mapaimbag. Una tada sakit na. Ada nanayon na. Ada sagsagabaan na. Kat apay nga ada sagsagabaan na. Naibaga na nga there are relationship problems that will bear out nga ure pa iti physical kat maapiktaran da nga umay iti sakit. Kasamo tayo iti pandakabalin ti kararag iti anak ni Apo Dios ket nasayaat ada pandakapaimbag. Ngem dati basol nga haan nga naipaduyakyak, haan nga naisettle, ti sopapak na ket adda latang awawiten ureman pa ino anak ni Apo Dios physically consequences always bear out. Ada dati imono na nga kanakanta nga nananggan tayo ket iti radio ti saksakit nga gadil, busali, kurad, ono diseases, ailments, kung ano ti maysa nga ag ilunod gaputa dayti ar-aremon na nga babae ket saan nga sumungsongbat ket kuna na nga ay lakaya kon awan pay ti mayat kanyak di pay laag kurad na tay balasang nga madi kanyak agilunod meten nga maktawli in the heart, in the mind, ada dagiti frustrations. Iti may sa kadagiti nagnaan ni Hesus Kristo nga nangi paduyakyakan ti panakabalin na ket ada dagiti paralytic nga nagsakit iti adu nga tawtawen ket pinaimbag ni Apo Jesus ngem sakbay nga pinaimbag na kinuna na pay. This is in Matthew chapter 9 verse 2. Your sins are forgiven. Sana nga imbaga nga mo na nga kuna na nga ay nasangbatan iti prayer mo iti sakit iti bagim. Ngam kinuna na nga iti bason mo napakawanan. Kahit nga saon spiritual sickness nga hang confess pay. Agyaman tayo tati remedyo ni Apo Dios kadagiti basbasol ket nakasaganan uray pay no anyaman dagiti amote ang relationship problems is always the best attitude to confess. And it needs humility to be able to confess whatever is done wrong. May kadwa nga in-note ko ditoy, unbelief or lack of prayer of faith. Kinuna ni Hesus Kristo nga nang unget kadagiti adala na iti maysa nga chimpo nga kuna na nga you unbelieving generation. Na kayong tattao nga hanga mamati. Una ata ada dati na paimbag nga taong sakbay nga napaimbag dayta nga agsaksakit. Ngay ket inkarkararagan da. Ngam dayta disciples na note da ngay nga apay nga inkarkararagan da ngay ket saan nga mapapaimbag. Ket kuna na nga there is unbelief. No man pa agkarkararag iti ngiwat ngam in the heart, deep in the heart, saan nga mamati. Saan dang mamati nga manakabalin ti Apo nga mangpaimbag. But, kuna na ni Jesus, nga sinumbat kadakwada nga ng saludsod, nag-intuda kinkwa na nga, apay, Apo Jesus, ngay nga, saan da nga mapaksyat dati dakas nga espiritu iti dati nga tao. Kat kuna na ni Jesus nga, babaan ti prayer, nga maarami dito eh. Yung kasano nga pray da gamin, no handa nga patsyon, nga iti daw dawatan da, kat maaramid ka po taman nakabalin ti dumaw dawatan da. So, this is the second point or matter that hinders the positive answers to prayer. Unbelief and lack of prayer faith. Thirdly, that I will point out is past disappointments.
Ada dati maysa nga nai-record ni Mark iti chapter 5, 25 to 26, nga maysa nga babae nga nagrigrigat nagsaksakit iti 12 years nagpadpadara. Ket iti kunana ditoy idi kunada nga adati mangpaimbag ket I had been treated by doctors and I spent money. Ket imbis ko mata umimbagak, kumarkarkaromot dati sakit ko. So nga dati disappointment na nga napalabas nga kapadpadasan na ket isupay lang ti pagtaktakbiran na nga isuntumot lang no dumawat hantumot lang masungbatan. Yung kakabsat agyaman tayo ti apo nga manakabalin amin anyaman iti napalabas kanti madama nga makalaplaped nga makapreparasyon kariti anak na even past disappointments kat awan ti imposible kay ni Apo Jesus. Ada pa rin may isang sakit nga no umay iti tiyempo nga dayday danong pagdigusan da uno papananda ka makat mapaimbag da ket dati may isa nga nai-record iti chapter 5, 5 to 7 nga may isa nga lalaki nga nagsaksakit iti 38 years ket kunana ni Apo Jesus kinkwana, "Do you want to get well?" The sick man answered, "Sir, I don't have anyone here to put me in the pool when the water is stirred up. When I am trying to get in, somebody else go there first." Ket daytoy napalabas na nga awan ti tumulong kanyak matgamin. So nga no mapanak ko nga papaimbag kas naibaga nga daytoy laeng pagdigusan ti mangpaimbag awan ti tumulong kanyak. So nga disappointment na iso pa lang pataturan na kakabsat there may be times nga dadayti din dawat nakakararagan tayo ngem haan nga positibo ti naisungbat iti day dawat ngem ni Apo Jesus amuna iti tiyempo na agtalinaed tayo nga dumawat agkararag kinkwana. Di number 4 nga i-point out ko dito ket may papan iti daytoy maysa nga tao nga inmasideg ken ni Apo Jesus iti Mark chapter 10, 44 or rather 46 to 48 ket kahit kuman nga ibasa daytoy. They came to Jericho, and as Jesus was leaving his disciples in a large crowd, a blind beggar named Bartimaeus, son of Timaeus, was sitting by the road. When he heard that it was Jesus of Nazareth, he sat to shout, "Jesus, Son of David, have mercy on me." Many of the people scolded him and told him to be quiet. But he shouted even more loudly, "Son of David, have mercy on me." Kakabsat, adda dagiti tao dadto mga no agkominda no adati aramiden tayo may papan iti relasyon ken ni Apo Dios nga ikat no anya ti in-comment iti mga tao be it positive or negative daduma na i-refocus ti panunod iti tao nga hanga ni Apo Dios. So people can become factor to hinder the answer, positive answer iti prayer no dayjay iti pagpaturayon. Yaman tayo kaniya Apo Dios. Nagito'y datatao da duma nga agkumkomentan nga sika nga kararag ka nga dawat no kas pagadi nga kas tati espiritu na ti comment ang kamapaimbag nga ruden dawat ka pala. Ikita tayo kini Apo Dios. Ikita tayo ti pamati tayo kinkwana. Let us not allow people to be factors of nga mga lapad kadagiti desire tayo kinkwana tati desire ti puso tayo ket nakasagana nga sumabat. We would rather say with Peter and John. And even John himself mismo nang ibaga nga, we would rather obey God. Peter, John, James, the apostles, amin da. They comment, we would rather obey God than men. When it comes to praying for the sick,
praying for the release of blessing. Number 5 nga i-point out ko dito ay besides people. Adda ngay dagiti da nga sursuro nga pinanawan tayo na palpalabas. Idi sakbay tayo nga namati kina Apo Jesus, there are unbiblical teachings. There had been teachings nga in presume dagiti nangisuro kada tayo, even our parents, in good motive, in out of what they know, they taught us. Ngayon, nagbalin tayo ng anak ni Apo Diyos, makita tayo ti sao ni Apo Diyos nga, dahito da nga ugali, kat nagkurang da. Kataduma, nung namati tayo, kat pagtaktakdiran tayo pa ilang dagijay da, it may be one hindrance. Iti positibo nga panakasungbat. Ito dawat tayo. Iti Mark chapter 7, 9, and 13, dati man ti i-point out ko. Kat intuloy na, nagasat kit din ti panangilaksidyo iti bilin ti Diyos tapno mataginayon dagiti panursuro at tinawid yo. Iti kastoy, binaybayan yun ti sao ti Diyos, gapu iti panursuro nga impatawid kadak dititat tao. Ado pa'y dagiti kastoy a pambanag nga araramidin nyo. Kakapsat no, may tayo ka na Apo Jesus napabaro, linmagan dagijay da nga inawawitat na palabas kapo tatyo susuro ni Apo Jesus talagaan nga sarutin ada pa nakabalin na. So dagiti hanga mayan natop ti Biblia nga sursuro ibatan tayo ta suruton tayo ti kalaganan ngayon suro ni Apo Jesus. Iti may ikan 6 that I would like to point out as one of the hindrances. Iti iti sumbat ti usto ko mga dawat tayo. Failure to seek the gifting of God. Ada ti sagsagot ngayon paay ti Espiritu Santo kada ti anak na, kada tayo nga anak na. Iti Acts chapter 4, 29 to 30, dagiti disciples tagkararagda. They prayed for healing and miracles. Kunada nga, hindi may ipit da. Apo denggeman dagiti pangbutbuteng dagiti tattao kada kami kunada ti disciples. Da kami ti adadipon mo. So pagbalin da kami kadi nga naturud nga mangi waragawag iti mensahim. Ipakitam kaditi panakabalin mo. Pabaen ti panang paimbag kaditi tattao ken panangaramit ti miracles ken nakaskas daaw itinagan iti adipon mo. Ket iti daytoy nagkararagda. Dati nga positibo nga attitude da. Dinawat da ti panakabalin ken Apo Jesus. There are times we presume. Of course, we are children of God, but we need also to ask this special gifting to us. May sadati gifting iti panakapaimbag. Iti may nayon pa dito yung may note ko. May kapitulo dito about self-centered behavior. Kunana ni Paul, sakbay nga lagi po niyo, itidara kan bagi ni Hesus Kristo, o sigon niyo pa iti bagiyo. Examine yourselves first. There may be some things that had not been confessed. Kaya tilang panunot yo, riknayo, iti ang torturay. So kimatan nyo, ti bibiyag yo, kat isuko yo, ti bagiyo kinkwana for more blessings, strengthening, kan panakalinis. Iti may kawalo, adda ngay dagijay persistent nga sagsagubanit iti bagbagi. The persistence of physical affliction in godly people, especially frontliners. Anak na tayo ni Apo Diyos, ngam naindagaan pa lang ti bagbagi tayo. Ni Paul nga adipon ti Apo, nangisurat iti 13 nga libro nga pagtaktakdiran tayo, nagsakit. Kuna na pa'y tinaibagaan na nga, malagip yu, tinangasaba kada kayo, amuyo, no apay ngayon kasabak kada kayo, ti Ebanghilyo, ti umuna agundaway, gaputa masakitak, idi. Iti sakit na dumada ti panggap ni Apo Diyos nga palubusan, nga haangaragdagos nga may kat. It had been a means for His loving or His people He loved. O masidug nga mangiyuman
kanya Apo di si problema da. Ni Timothy nga may nga naisalakan nga nagbaling nga spiritual son ni Paul, nagsakit. Kuna ni Timothy, ay kuna ni Paul ka ni Timothy, do not drink water only, but take a little wine to help your digestion, since you are sick so often. Nagsakit anak ti Apo dito ni Timothy. Ni Tropimo nga adipon matlang ni Apo Dios, iti 2 Timothy 4:20, kat ko na nang nagyan ni Erasto ijay Corinto kat imbatik ni Trofimo ijay Mileto ta masakit. Ni Elisha nagsakit. There are times mapalubusan da iti daw nga mga isasagban iti pagbagi tayo da dumang consequences iti aramid nga masapol may sokwi ni Apo Dios. Ngam no persistent pa ilangan dagito ida nga habang agkararalag nun namati tayo anak na tayo ni Apo Dios kat handa nga makikat. Haan nga dahito iti mang una nga saan nga mang papaimbag ni Apo Dios. Ada rason ti amin. So these are things I am noting back in summary. Rason no apay nga hanga masangbatan iti uwin. Dayay daw dawat tayo may sakat, mabalin nga ada iti unconfessed sin. Saksakiton iti nakam iti pada nga anak niya Apo Dios. May kadwa, haan nga pudno nga panamati iti panakabalin ni Apo Jesus nga mang paimbag. No man mamati iti panunot nga at heart and pay. May katlo, past disappointment. Baka ada tinabuybuya tayo nga hanga napapaimbag iso nga suntumat lang, dedikasyon nga attitude. May kapat, people who comment and stop us from prayer or praying or asking something from God, kat no ipangag tayo, malapdan tayo. Number 5, unbiblical teaching. There may be unbiblical principles, dito'y lubong, taadong nga philosophy sa lubong, nga hanga may natop ti sao ni Apo Dios, nga iso ti pagtaktak diran, kat agkurang ti panamati ti panakabalin ti Apo, this can be a hindrance to the positive answers to our prayer. Number 6, failure of seeking the gifting of God to heal. Ang agaputa basit ito yung gift nga ikat. Negligible. Ora kasano kabasit na no ni Apo Dios nang tud ada panggap na which will spell big means to honor Him. Number 7 is self-centered behavior. Hindi kayat tayo lang tayo maaramid. Hangaday kayat ni Apo Dios. 8, persistent of sickness. Anak ng Lord ni Apo Dios, isa sa kitak pa lang, sentong ba't lang, anak lang mo dawatan, ano di ka kasi nga, kakabsat, there are reasons that God is working out. Itipal palubusan na. In number 9, is, I think I have to omit that one in there. It'll be 8. So, kakabsat, for this time, we know that it's the command of the Lord Jesus Christ nga kung na ka disciples na kayo muna, heal the sick, raise the dead, heal people with leprosy, force out demons, at itibilin na. Heal the sick. Therefore, will ni Apo Dios, so nga hanga makontra iti will na, uno pag-ayatan na, kadagiti assumption tayo nga nagkurang. Umay tayo kidikin ko na, agpaaramat tayo. You can be the hand, the mind, the Spirit of God for healing. And positive or negative answers or postponed answers, God is still answering our requests, especially sickness. Maridayaw ti Apo, maridayaw ti Apo. To God be the glory. Maridayaw nga Ama, may tantanok ka o kumaamin nga gloria. Yamanan mi Apo, iti panang equip mo kada iti anak mo. Nga iti tiyempo Apo Dios, ipangkasapulan, amuda kanamo mi Apo Dios nga kumamangkin ka. Bigbigan mi Apo, ti kinatao mi, kanti bunga ti kinam nagbasol Apo, nga numan pa'y anak na kami, ada Apo, dagijay limitasyon mi kat kumamangaking ka.
Apo mamingming mi ken maamon mi. Dagiti laplapud no apay nga dagiti dawdawat. Araw-araw Apo Dios ket dumahan da masumbatan kasi tarigagay dagiti dumawdawat ket umay ti panakaupay. Nga magyaman kami Apo Dios na naawatan mi nga dagiti rason nga adda dagiti unconfessed sin. Adda dagiti kapadpadasan iti napalabas nga iso pay lang ti ikutan nga numan pay nga positibo ti panakasumbat na umay ti panakaupay ket haan nga maisintuking ka ti pangdawat. Umay Apo ti upay ti tattao kasi ti maysa kadagiti pinaimbag mo o Jesus nga aduday ti nagsao nga nang palapud kinkwana nga maapo nagpaituray kin ka. Gyaman kami ta mabigbig mi dagito ida ket adda pay mga nalangitan dagiti kinaawan iti tarigagay nga mangbirok Apo ti intud mo kaditi tunggal maysa nga sagot nga nangruna ti sagot ti panang paimbag Apo Dios ket maliwayan da gapuna awan ti maaramat ket dagiti kasasapulang nga mabuybuya handa nga masungbatan gaputa awan ti mangikamangkin ka mangikararagkin ka bendisyon ang kadi mga nalangitan dagiti tunggal maysa kas maawatan daytoy tapno tunggal maysa maisigurado maswirto iti ayab nga iso ti araramatem nga mangibanag iti inbilin mo nga agidalan ti tunggal maysa iti agbalin nga pasurot mo. Ket Apo Dios kadagitoy idawat ko kinka iti blessing mo kas isu Apo Dios ti sentro iti sasaong nga naiburay ket may tanu ka kadagitoy da. Maraydayaw ka tinawat ko dagitoy kinka babangan kang gapo tinagan mo Jesus. Amen. Kararag tayo. O Apo, iti daytoy nga rabii, adtoy Apo Dios nga itag-ayda ka, agsipod ta sika iti Dios nga managayat ken manakabalin. Ket Apo kasagmay maysa kami, adtoy Apo dagiti ikamang meken ka nga awawit mi. Ket italek mi Apo Dios iti tunggal pamilya, kang runaan Apo dagiti ama wenno inina nga napasardeng iti trabaho gapo iti epekto na daytoy dimteng nga problema iti pagilyan. Apo ipaay mo iti liwliwa kadakwada ken namnama Apo Dios nga iti likodan daytoy nga pandemic Apo Dios ket adda ka nga mangipaay kadagiti maisubli nga trabaho da kastamat Apo Dios ora dagiti kasapulan ket adda ka nga mangipaay. Kastamot o Apo nga umay kami ken ka mangikamang kadagitoy araramatem kang runaan dagiti doctors dagiti nurses dagiti amin Apo nga agtrabaho ti ospital nga ayan dagiti affected Apo iti daytoy nga virus. Apo dawaten mi iti panangalad mo kadakwada babaen iti panakabalin mo tapno daytoy nga virus ket saan nga makasrek iti bagbagida tapno iti kasta maasikaso da dagitoy nga pasyente. Kastamot Apo nga ikamang mi dagiti amin nga opisyalis mi manipod Apo iti presidente mi aging gana iti kababaan nga Apo ited mo iti laing kadakwada tapno Apo Dios kadagiti desisyon da ket dagiti makaayaw ken ka ken makatulong Apo Dios iti daytoy nga panawon iti problema. So nga si Kaapo iti mangted iti pigsada iti inaldaw tapno iti kasta maaramid da dagiti trabaho Apo Dios nga naipaakem kadakwada. Kastamot Apo nga umay kami nga mangikamang kadagiti amin Apo nga iglesia nga Lord kadagitoy nga panawon ket saan nga makapagserbisyo iti uneg dagiti simsimbaan ngam Apo Dios agyaman kami taada dagitoy nga teknolohiya Apo Dios nga mabalin mi nga aramaten nga uray no saan kami nga agsasabat iti uneg iti balay mo. Ket Apo ikamang miken ka dagiti amin Apo nga pastors dagiti amin nga leaders kadagiti iglesia Apo nga uray no kastoy iti pasamak ket adda ka maapo iti talged ken ka ken kastamot Apo Dios nga umas-asideg kami dumakdakket kami Apo iti panagserbi mi ken ka. So nga bendisyonam iti pamati iti tunggal anak mo pamati iti tunggal may sa Apo Dios
nga saan nga daytoy nga COVID-19 iti mangpakapoy kada kami. No di ket daytoy Apo Dios iti mangpapigsa ken mangpaasideg kada kami ken ka. Nga Apo dakkel tinamnamami nga iti likodan daytoy nga pasamak ket adda dagiti bendisyon nga insaganam kada kami. Nga iti likodan dagiti nga pasamak ket adda dagiti napintas nga aramidom kadagiti biag mi Apo nga anak mo. So nga agyaman kami iti saom nga iso Apo iti mangmangted iti pigsa iti pakinakam iti tunggal maysa kada kami ken kastamot Apo iti Espiritu Santo nga mangidadaulo ken mangisursuro kada kami. Kat Apo Dios iti daytoy nga rabii italek mi uray pay iti daytoy nga ili mi Apo Dios iti tignay mo kadagiti mangidadaulo Apo nga leaders mi manipod ken ni Mayor Salda ken uray pay Apo kadagiti councilors, barangay captains ken dagiti councilmen nga Apo Dios sika kumaapo iti nangruna nga mangidalan iti tunggal maysa ket awan kumaapo iti umay nga espiritu iti corruption kadagitoy nga leaders mi no di ket no aniyaman dagiti umno kadagiti makasapol ket ipaay da kadi kasamot Apo nga agiyaman kami ta adda kangakan kanayon nga kamkamangan mi ket sika nga Apo Dios ti mangbendisyon oray pay kadagiti amin Apo nga adda iti pagtaenganda iti daytoy nga rabii nga makipagkarkararag ken makipagdaydayaw ken ka babaen iti daytoy online nga serbisyo mi ket sika Apo Dios ti mangbendisyon oray pay iti amin nga aramatom iti daytoy Apo nga panakaipakaamo iti saong maraydayaw ka Apo ket dagitoy dagiti inkamang mi ken isuda iti dinawat mi itinagan iti Ama iti Anak ken iti Espiritu Santo. Amen. Kararag tayo. Diyos mi nga manangaasi, managparabor ken managayat, agyaman kami manan iti daytoy nga gundaway nga inpaay mo iti tumunggal maysa, tanakimay-maysa kami iti daytoy nga midweek online service. Sika Apo Dios ti may turungan ti pamadayaw mi dagiti nga nakankantami, panagdagag mi ti sasaom ken panagkarkararag. Patsun mi Apo nga dinagag mo dagitoy da, ket sabtem ti kasapulan ti tumunggal maysa, no nyaman nga aspeto ti panagbiagda. Bendisyonam garud Apo iti panangsangom mi manen iti barungal daw, iti dito nga lawas, sika Apo Dios ti mangtarabay kada kami, tam amin nga aramidon mi, tapno may turong agtultuloy iti pamadayaw kin ka, kan agbiag kami nga nakayayo ti sangwanam. Dagito iti tarigagay kan kararag mi, kan pagyamanan mi, iti dito nga naramidan mi tatang arabi nga panagmemay sami. Kat sika Apo Dios iti tagtagay mi, kan idaydayaw mi. Dito garo ti yaman kan kararag mi, tinagan ti Ama, ti Anak, kan ti Espiritu Santo. Amen. Sapay kuma, tati Diyos agubwayan ti talna, ipaay na kada kayo, ti amin na naimbag aba nagakasapulan nyo, tapno maaramid yo ti pagayatan na. Sapay kuma, taramidan na kada tayo ti makaparagsak kenkwa na, babaan ka ni Yesu Kristo. Isu amadaydayaw ti agnanayon nga awan ingga na. Amen. Naimbag, nga rabi ti amin kakabsat.